Nakita niyo na kami. Oo. Sana ikaw na lang sa mo. Bakit? Sana na lang. Yaya. Hindi. Pare, Hindi. bakit ganun? Kasi ang gwapo mo. Bakit nagpare? Kasi ang gwapo mo. Ay, naku. Bakit? Punta ka sa bahay namin para may magawa ko. Charot! Oh my God! Pascal! Pinapayak mo na naman ako! Medyo lang. Oh my God! You should get me wherever I fall. Walang pasok bukas? Yes! Oo! Seryoso ba yan? Ay, bali. Okay na yan. Mamaya na! Okay agad. Gusto ko agad. At OMG stem. OMG sarap. Charot. Charot. Grabe. Ang gwapo-gwapo na yan! Yung boses niya nakakamatay. No. Smile on your face lets me know that you need me. There's a fool in your eyes saying you'll never leave me. It's such a thing and you guide me wherever I fall. So just say nothing at all. Mahal ko kayo. Mahal na mahal din kita. Hello guys. Hi. Gusto na kayo mahal. Mahal na mahal din kita. Mama. I love you. I love you din. Gusto na kayo. Isa rin kita. Mahal ko kayo. Mahal na mahal din kita. Promise. Na. Text man, mahal na mahal kita. Swear. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Wala. Ano nga kasi gusto na yung script. Eh, sabi ko, yung mga mag-live stream yung mga ano. Pero joke lang. Pogi ako eh. Ay, pogi kayo pala. Ako po, pogi ako. Bye-bye. Mahal ko kayo. Mahal na mahal din kita. Mwah. I love you. I love you. I love you. Love you. I love you. I love you. I love you. I love you. Too. Bye-bye. Bye-bye. Wala na si Ron. Bye-bye. Bye-bye, guys. Ah. Bye-bye.